Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'dah. Hadratul habaib wal ulama wal masyayikh, para kiai, para habaib, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri salèrana sè molja Al-Habib Umar Al-Khirit, Al-Habib Ahmad Balfaqih, Al-Habib Abbas bin Umar Al-Khirit, bân sadhâjâ para habaib, para syarifah, sè samoghâ terrosa èparèngana istiqomah sareng ajunanèpon Allah, èparèngana sehat wal afiyah, èpajhâuwâ dhâri sadhâjâna afat, petaka, bân hasudda dhâri orèng-orèng sè hasud. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para hadirat, para mustami'in, mustami'at, sè moghâ'â terrosa èparèngana hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bisa matè kalabân kabâdâ'ân husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Èstona abdhina ka'dinto ta' pantes kaangghuy abu-dhâbu è ajunan para habaib, para kiai, para tokoh masyarakat. Namong ka'dinto pakonan bân abdhina niyataghi ponapa sè èpadâpa' sareng abdhina ka'dinto kaangghuy nyettor, kaangghuy memverifikasi, kaangghuy tashih. Mè' pola bâdâ ponapa sè kalèro dhâri pangataowanna otabâ pangaonènganna abdhina. Nyo'on kalabân sanget, kalabân hormat dâ' ka para habaib, dâ' ka para masyayikh, para kiai kaangghuy mengkoreksi. Alhamdulillah, abdhina ajunan sadhâjâ ka'dinto ngantang è dâlem ngajhi areng-sareng, patot bân wajib abdhina ajunan sadhâjâ asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng pan-saponapan nè'mat bânnya' sampè' ta' bisa kabitong. Sè kalabân sokkor abdhina ajunan sadhâjâ è malem mangkèn, samoghâ'â nè'mat sè bâdâ ètambâi kalabân nè'mat sè ghi' tadâ', nè'mat sè bâdâ èpaaman sareng Allah sopajâ ta' èpaèlang. Amin, Allahumma. Karna dhâbuna Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, "Asy-syukru bin ni'mati amanun an zawaliha." Nyokkorè nè'mat sè bâdâ ka'dinto bisa dhâddhi pangaman, ma'lè nè'mat sè bâdâ ka'dinto ta' èlang. Dhâddhi manabi nè'mat sè bâdâ èsokkorè, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èpaèlang. Tapè manabi nè'mat sè bâdâ ka'dinto ta' èsokkorè, jangankan ollè nè'mat sè laèn, sè bâdâ bhâkal obus. Baik ka'dinto nè'mat iman, nè'mat Islam, nè'mat sehat, nè'mat sempat, nè'mat èlmo, nè'mat pasangan lakè, nè'mat binè, nè'mat ana'. Sadhâjâna ka'dinto manabi ta' èsokkorè, maka bhâkal èlang. Saèngghâna ngèrèng abdhina ajunan sadhâjâ ka'dinto sami-sami asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon èparèngè nè'mat sè sanget rajâ, nè'mat iman bân Islam terutama, sè ka'dimma kalabân abdhina ajunan sadhâjâ nyokkorè nè'mat ka'dinto bânnè namong ta' èpaèlang, tapè èpatamba sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la in syakartum la azidannakum." Ka'dinto angghuy kalimat taukid tatello', "Wa la in syakartum la azidannakum." Dhâddhi Pangèran ka'dinto negghâssaghi è dhâlem jhânjhina kaangghuy nambâi nè'mat sè èsokkorèn kalabân tello' panegghâsan. "La in syakartum la azidannakum." Bâdâ tello' panegghâsan. Artèna ponapa? Pangèran ta' co-ngoco. Tanpa panegghâsan sakalipun Pangèran ka'dinto la yukhliful mi'ad. Ta' kèra abhidhâi jhânjhina. Ponapa polè sampè' Pangèran ka'dinto negghâsin kalabân tello' kalimat taukid. Tantona partanya'an mangkèn, è dhâlem asokkor ka'dinto ta' malolo tambâ'ân dhâri ajunanèpon Allah aropa parkara sè sesuai kalabân pangarebbhâ abâ'. Sabâb pangarebbhâ abâ' ta' tanto bhâghus kaangghuy abâ'. Abdhina bhâkal ngolangè polè, Allah ajhânjhi nè'mat sè èsokkorèn bhâkal ètambâi, bân Pangèran Allah ka'dinto ta' kèra bhâkal nyalaè dâ' ka jhânjhina. Tapè, sè parlo kaangghuy diketahui, kaangghuy difahami, kaangghuy dimengerti, è dhâlem nambâi nè'mat sè èsokkorèn ka'dinto, ta' malolo Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng sesuai kalabân pangaterrona abâ'. Karna ta' sadhâjâna pangaterrona abâ' ka'dinto bhâghus mongghu abâ'. "Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Boleh jadi ponapa sè ta' èkasennengngè abâ' ka'dinto sè bhâghus kaangghuy abâ'. "Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Bân kadhâng parkara sè èkalèburin sareng abâ', sè èkaterrowèn sareng abâ' ka'dinto dhâddhi kajhubâ'ân dâ' ka bâ'-abâ'ân. Saèngghâna hadirin hadirat sè samè molja, è dhâlem kètab Hasyiyah Al-Baijuri ala kètab Fathil Qarib karanganèpon Asy-Syaikh Muhammad bin Qasim Al-Ghazi, èdhâbuwâghi bahwa Allah è dhâlem nebbhus jhânjhina, malaksanakan jhânjhina, malipatgandakan bân nambâi nè'mat sè èsokkorèn ka'dinto, bisa aropa kalabân ètambâi kammiyah, bisa aropa ètambâi kalabân kaifiyah. Kammiyah ka'dinto artèna panjhennengngan èparèngè sareng Allah mobil sèttong, èsokkorèn bisa atamba duwâ'. Ka'dinto kammiyah, secara kuantitas. Èsokkorèn duwâ' atamba tello', otabâ ta' atamba tello', sèttong èsokkorèn sè toron Innova aobâ ka Land Cruiser. Sèttong Land Cruiser èsokkorèn aobâ polè dâ' ka sè lebbi tèngghi, terros dâ' ka sè lebbi tèngghi. Ka'dinto ongghuna tambâ'ân sè ta' patè bânnè ta' penting, kèng ghun lebbi penting sè nomer duwâ'. Ponapa tambâ'ân è dhâlem kaifiyah? Kualitas. Abâ' èparèngè Supra èsokkorèn, mungkin Supra ta' obâ ka Beat. Beat ta' obâ ka PCX otabâ PCX ta' obâ ka X-Max. Ghun-pagghun Supra, ghun-pagghun Beat, ghun-pagghun PCX. Ta' lebbi tèngghi. Tapè nilai dhâri barokana sapèda sè ghun-pagghun ka'dinto ètambâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè lebbi penting. Binè' èsokkorèn sèttong jelas, mungkin ta' atamba dhâddhi duwâ'. Èngghi? Lakè sèttong èsokkorèn, ta' kèra bhunten atamba duwâ', empèyan lakè duwâ' ta' mungkin, ngghi. Tapè barokana sareng Allah ètambâi. Kaberkatan è dhâlem hubungan suami istrina ka'dinto ètambâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa, ka'dinto sè èsebbhut ziyadah al-kaifiyah. Panambâ'ân dhâri Allah atas nè'mat sè èsokkorèn ètambâi kualitassa, bânnè ètambâi kuantitassa. Bân ka'dinto dhâbuna para ulama, aropa'aghi tambâ'ân sè lebbi penting ètèmbhâng tambâ'ân sè partama. Karna manabi tambâ'ân sè partama ka'dinto bisa jadi terjebak è dhâlem afat. Enga' conto, panjhennengngan sè terro andi' kèrè ètambâi mobilla. Sèttong aghi' Innova. Innova èsokkorèn ètambâi polè Alphard, bisa jadi tambâ'ân ka'dinto madhâddhi calaka' dâ' ka panjhennengngan. Sombong, takabbur, ujub, apangrasa ketika nompa' Alphard akaton hebat, akaton wow, akaton lebbi tèngghi dârâjhâddhâ secara strata sosial ètèmbhâng orèng-orèng laèn. Lah, ka'dinto justru bisa menjebak kita dâ' ka afat-afat otabâ kecelakaan-kecelakaan sè madhâddhi abâ' tambâ jhâu dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi sè nomer duwâ' atamba kaberkatan ka'dinto, ta' mungkin, bhunten, matèbâ abdhina ajunan sadhâjâ dâ' ka kacelakaan. Mangkana abdhina ajunan sadhâjâ ka'dinto parlo kaangghuy nyokkorè sadhâjâna nè'mat sè ongghuna, manabi bitongnga ka'dinto ta' bisa. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jhâ' sakèngnga panjhennengngan ka'dinto mètonga nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tantona abâ' ta' kèra mampu. Tapè mas'alana, dhâbuna para ulama, "Afatun ni'mati al-ilfu." Calakana orèng manabi nè'mat èparèngè ros-terrosan, al-ilfu, ètèng-èntèngngaghi. Akaton bânnè nè'mat, manabi ros-terrosan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi akaton pas biyasa. Contona panjhennengngan bisa anyabâ. Nèka nè'mat. Coba 2 jam èpaambu nyabâna sareng Pangèran. Ta' osa 2 jam, 3 mennit èpaambu nyabâna èpatepegghâ èpamengngè. Buru arassa jhâ' ternyata nyabâ ka'dinto nè'mat. Bisa anyabâ, bernafas kalabân samporna, ta' sessa' nafas ka'dinto ternyata nè'mat. Tapè karna ampon dirasakan è dâlem setiap detik, al-ilfu, èntèngngaghi. Panjhennengngan ta' stroke bisa ajhâlân, nèka nè'mat rajâ. Tapè kèng polana abâ' setiap arèna bisa ajhâlân kalabân samporna, ampon terbiasa, saèngghâna èangghep èntèng. Hadirin hadirat sami molja, abâ' mangkèn ka'dinto, dhâbuna Al-Imam Al-Mawardi è dâlem kitab Adabud Dunya Waddin, bânnya' è dâlem asokkor nantos nè'mat sè sesuai kalabân karebbhâ abâ'. Nantos è dâlem nyokkorè ka'dinto manabi èparèngè sè sesuai kalabân pangaterrona abâ'. Abâ' terro sukses è dâlem bhâko. Buru asokkor ka Pangèran. Abâ' ta' èpasukses, akaton Pangèran sabellunna ta' toman aparèng nè'mat sakalè. Nah, nèka bahaya, manabi kadhi ka'dinto bahaya. Dhâddhi, hadirin hadirat sami molja, kita è dâlem asokkor ka Allah wajib setiap saat, karena setiap saat kita ka'dinto ngampong nè'mat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa nantos nè'mat sè sesuai kalabân karebbhâ abâ', èngghi. "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Orèng mon ta' mampu nyokkorè sè sakonè', ta' kèra mampu nyokkorè sè bânnya'. Saèngghâna manabi ampon èangghep sareng Pangèran ta' bisa nyokkorè sè bânnya', sè bânnya' ta' kèra èparèngaghi. Sè sakonè' ghâllu sokkorè, opènè, èngghi. Maka sè bânnya' bhâkal èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kadhu kalèèpon, shalawat bân salam somoghâ ètèbâ'âghina dâ' ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kadhimma shalawat ka'dinto aropa'aghi sèttong amalan sè sadhâjâna amalan ka'dinto sobung sè padâ bân shalawat. Karna kullu amali bani Adam ka'dinto bainal qabuli war raddi. Antara ètarèma bân jhughân ètolak sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan asadhâka, panjhennengngan ahajji, panjhennengngan aumroh, otabâ panjhennengngan aparèng ponapa dâ' ka tatangghâna, ka'dinto bainal qabuli war raddi. Mungkin ètarèma sareng ajunanèpon Allah, mungkin jhughân ètolak sareng ajunanèpon. Illa shalata 'alan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kecuali maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ka'dinto merupakan amalan sè mastè èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa. Mangkana è dâlem kètab Fathul Mu'in, karanganèpon Syekh Zainuddin Al-Malibari, èdhâbuwâghi bahwa orèng manabi adu'a èawwalin kalabân alhamdu bân shalawat, èakhèrèn kalabân alhamdu jhughân shalawat. Dhâddhi èawwalin kalabân shalawat, èakhèrèn jhughân kalabân shalawat. Aponapa ma' kadhi ka'dinto? Ma'lè du'a yang kita panjatkan sè bâdâ neng è nga'-tengnga'anna duwâ' amalan sè mastè èkatarèma, tanoro' jhughân èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan biyân misal è adâ'na kèyaè. È budina embiyân kèyaè, embiyân bâdâ neng nga'-tengnga'anna kèyaè. Kadhâng nèka mèlo cabisân jhughân. Èngghi napa bhunten? Embiyân bâdâ neng nga'-tengnga'anna kèyaè, maso' ka sèttong acara, kadhâng embiyân ka'dinto èparèngè tempat terhormat jhughân. Èsèngghuni kèyaè jhughân, èngghi. Kadhâng ollè berkat sè berkatta ka'dinto samè sareng para kèyaè. Mungkin jhughân ka'dinto lebbiyân sareng kèyaèna. Artèna ponapa? Ketika adu'a, ponapa sè èpènta sareng abâ' kèpè' kalabân duwâ' shalawat, neng awwal shalawat, neng akhèr shalawat. Ma'lè kalabân èkèpè' duwâ' amalan sè mastè èkatarèma, du'ana abâ' ka'dinto jhughân tanoro' èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa. Ta'ala. Mangkana hadirin hadirat sè sami molja, amalan sè palèng èkasennengngè para ulama ka'dinto shalawat. Amalan sè palèng kalèburin para ulama ka'dinto shalawat. Karna ulama ka'dinto ngaonèngè jhâ' shalawat aropa'aghi amalan sè mastè èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa. Mangkana bânnya' tawassul kalabân shalawat. Karna amal kabhâghusân bâ'-abâ'na ka'dinto bisa dhâddhi palantaran abâ' kaangghuy nyo'on ka Allah sopajâ hajhâddhâ abâ' èkatarèma mongghu Allah Subhanahu wa. È dâlem kitab Riyadhus Shalihin, Al-Imamun Nawawi menceritakan sèttong hadis, orèng sè terjebak è dâlem ghuwâ, ètotop kalabân bâto rajâ, ta' bisa kalowar, bisa kalowar setelah tawassul dâ' ka amal masing-masing. Bâdâ sè atawassul kalabân abdhina dhimèn, "Ya Allah, bâdâ orèng binè' abhângkang mènta perrè ka abdhina, tetapi kemudian abdhina ka'dinto ta' endâ' karna tako' dâ' ka ajunan. Kalabân amal abdhina ka'dinto abdhina tawassul dâ' ka ajunan Allah, kalabân lèbât amal abdhina sopajâ bâto ka'dinto èpangangka', sopajâ abdhina sareng sakancana bisa kalowar dâri ghuwâ ka'dinto." Bisa. Èangka' sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana tawassul bil amal ka'dinto aropa'aghi tawassul sè èsapakatè sareng semua fi'atul muslimin. Baik sè Wahabi, baik sè Ahlus Sunnah wal Jamaah, baik sè Syiah, baik sè Mu'tazilah, sadhâjâna mengakui bahwa amal ka'dinto bisa dhâddhi tawassul. Manabi Fatihah nèka orèng Wahabi ta' endâ'. Manabi lèbât to'-petto', lo'-tello', otabâ 40 arè, ètawassulin sopajâ dâpa' ghânjhârân sadhâkana, dâpa' ghânjhârân Fatihana, dâpa' ghânjhârân Yasin dâ' ka mayyit. Orèng Wahabi ta' endâ'. Ngoca' ta' dâpa', ta' bisa, bhunten. Tapè manabi atawassul kalabân amal ka'dinto sadhâjâna sapakat. Lah, hadirin hadirat sè sami molja, sedangkan tawassul kalabân amal sè ètarèma ka'dinto, manabi amalla jhât katarèma. Ngartè maksodda, ghi? Aghâbây palantara ka'dinto bisa dâpa' dâ' ka tojjhuwân manabi palantarana katarèma. Panjhennengngan terro semma' sareng bupati, misal, lèbât pasèra orèng sè semma' sareng bupati, empèyan bisa maso' ka bupati, manabi sè dhâddhi palantara maso' ka bupati. Mon palantarana ta' maso' ka bupati, èngghi ghun cekka' ghân pegawai, ya. Cekka' ghân pengawal, cekka' ghân orèng-orèng lowar, ta' dâpa' ka bupati, èngghi. Sami jhughân amal sè bisa madâpa' dâ' ajunanèpon Allah, atawassul lèbât amal, aghâbây lantaran lèbât amal, ka'dinto sè madhâddhi dâpa' dâ' ajunanèpon Allah manabi amalla katarèma. Sedangkan amal akadhi ghi' bhuru èsebbhut bainar raddi wal qabul. Sadhâjâna ka'dinto bisa jadi èkatarèma, bisa jadi ètolak sareng ajunanèpon Allah. Sèttong ghun sè mastè ètarèma, sholawat. Mangkana para kèyaè, ghuru abdhina neng Lirboyo, ka'dinto setiap kali abângon, neng Lirboyo nèka bangunan setiap taon tidak rè-marè. Sampè' bâdâ anekdot, con-locon neng santrè Lirboyo, mon Lirboyo ambu abângon berarti pon para' kiamat. Karna bân taon bangunan ka'dinto luar biasa, masya Allah. Ta' toman bu-ambu. Santrè Lirboyo mangkèn 40.000. Jhiddhingnga 1.000, WC-na 1.000. WC-na 1.000. Èkoca' WC 1.000. Ta' onèng ghun napa kèng bitongnga 1.000 ongghu napa enten, kèng ghun binakana èkoca' WC 1.000. Anèka jhâu. Jhâu, luas, WC-na luas. Mungkin sakalabân kassa' mon èpadhâddhi WC-na Lirboyo ta' mendhâng sakalabân, gitu. Dâri sakèng bânnya'na santrè Lirboyo, 45.000 manabi ta' kalèro, bânnè 40.000, 45.000. Dâri sakèng bânnya'na. Lah, hadirin hadirat sami molja. Ponapa ma' bisa Lirboyo berkembang barokah? Bân ta' toman kakorangan è dâlem abângon fasilitas, padahal Lirboyo ka'dinto ta' mènta sombhângan, bhunten. Ka pamarènta, mis-ngemmis ka pejabat, bhunten. Lirboyo sekalipun pondhuk raja disegani oleh pemerintah, tidak sepeser pun pernah ngemmis dâ' ka pamarènta, bhunten. Ollè kamma bangunan sè jâ-rajâ kan? Kalabân sholawat. Anèka ètèbuwâghi sareng pangasohna Romo Kiai Haji Syaikhina wa Murabbi Ruhina Kiai Haji Muhammad Anwar Mansur. Ketika èparèksanè sareng sala sèttongnga morèdda, "Mbah, ponapa ajunan ma' bisa Lirboyo ka'dinto barokah dâri masa ka masa ta' toman menurun? Santrèna jân bânnya', bangunan jân mewah, jân pessat, jân tèngghi, jân lèbâr, tana lekkas èkennèng, ma' bisa?" Sholawat jâwâbbhâ. Tawassul lèbât sholawat. Alèbât sholawat. Bân bâdâ jât kètab khusus sè ajellassaghi masalah bânnya'an orèng ka'dinto tekka hajat lèbât sholawat. Tekka hajat lèbât shalawat. Mangkana hadirin hadirat sami mulja, selain kita asokkor, kewajiban mangkèn kita jhughân ashalawat dâ' ka Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sami mulja. Kita sudah akan masuk, akan masih, belum masuk, èngghi, dâ' ka pembahasan kajian mangkèn sè insyaallah singkat. Tello' poin sè bhâkal èpadâpa' sareng abdhina. Tapi sebelum abdhina ka'dinto madâpa' ponapa sè bhâdhi èpadâpa', abdhina ingin menyampaikan bahwa Ratibul Haddad abdhina ka'dinto sanadnya lèbât Mbah Yai An'im Falahuddin Mahrus. Mbah An'im ka'dinto dâri Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki. Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki dâri abana Sayyid Alawi. Ongghuna neng Lirboyo ka'dinto bâdâ sanad Ratibul Haddad sè nyambhung dâ' ka Syaikhona Khalil Bhângkalan. Dhâddhi sampè' mangkèn neng Museum Lirboyo nèka bâdâ teks kertas èsabâ' neng pigora, èsabâ' neng è kaca akuarium, sè essèna kertas ka'dinto tolèsan dâri Syaikhona Khalil Bhângkalan, aparèng sanad bân ijazah Ratibul Haddad dâ' ka pendiri Pondok Pesantren Lirboyo, èngghi ka'dinto Syaikhina wa Murabbi Ruhina Syekh Abdul Karim. Nah, tetapi ghulâ nèka sementara ka'dinto kita ngaollè sanad sè nyambhung dâ' ka Syaikhona Khalil lèbât Mbah Yai Abdul Karim pendiri Lirboyo. Nah, sanad sementara abdhina ka'dinto è dâlem Ratibul Haddad ka'dinto melalui Syekh An'im Falahuddin Mahrus, beliau dari Sayyid Abbas bin Alawi Al-Maliki, Sayyid Abbas ka'dinto dari Sayyid Alawi. Abaèpon dulur dâri Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Ka'dinto mungkin bâdâ fotona, èngghi. Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ka'dinto aropa'aghi ulama kenamaan sè ngarang kètab sadhâjâna ka'dinto kètab barokah. Santrèna sadhâjâna dhâddhi santrè sè barokah. Termasuk santrèna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ka'dinto manabi neng è Madhurâ, èngghi Kè Barizi lan bulân, Kè Toifur Ali Wafa, jhughân Habib Ali Zainal Abidin Sumenep. Nah, itu dhâddhi sadhâjâ santrèna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Dhâddhi, dhimèn jhughân sabellunna abdhina mondhuk ka Lirboyo, abdhina ka'dinto mondhuk neng Masaran. Dan neng Masaran ka'dinto setiap sore dibacakan Ratibul Haddad, bânnè namong setiap bulan. Panjhennengngan ka'dinto, è dâlem maos Ratibul Haddad, usahakan è dâlem setiap hari. Jhâ' sampè' ghun sabulân sakalè, karena faidah dari Ratibul Haddad ka'dinto ampon masyhur. Dan tidak bisa diperdebatkan polè. Di antaranya Ratibul Haddad ka'dinto manabi ca'èpon ghuru abdhina bisa malemmes atè-atè ghâli dâri masyarakat-masyarakat sekitar. Nah, dhimèn ka'dinto, Masya Allah, abdhina ketika mondhuk neng Masaran, masyarakat sekitar luar biasa memusuhi dâ' ka perjuangan dakwah Kiai Haji Muhammad Nahdi Rais. Beliau diancam untuk dibunuh, beliau dicaci maki, dihina-dinakan. Tetapi barokana Ratibul Haddad sè èmaos sareng kiyaè, sala sèttonga. Selain dari akhlakka kiyaè cè' sanget samporna bân lebur ka'dinto, barokana sala sèttonga mendawamkan membaca Ratibul Haddad è dâlem setiap lastarè asar, sadhâjâna santrè. Sehingga mangkèn ka'dinto masyarakat Masaran luar biasa support totalitas è dâlem abhânto dâ' ka perjuangan Pondok Pesantren Al Ibrahimi. Lah, panjhennengngan ka'dinto manabi maos Ratibul Haddad, usahakan ka'dinto è dâlem setiap zikiran demi zikiran memahami betul maknana. Bukan hanya sebatas membaca, tetapi memahami betul intisari dari ponapa sè èmaos ka'dinto. Karena è dâlem Ratibul Haddad ka'dinto du'ana dahsyat-dahsyat. Du'ana dahsyat-dahsyat. Saèngghâna manabi ulama-ulama dhimèn ketika maos Ratibul Haddad ka'dinto, agettar atèna. Ongghuna ta' osa Ratibul Haddad, ghân nyebbhut Allah wajilat qulubuhum. Tetapi manabi Ratibul Haddad ka'dinto lebbi agettar. Dahsyat getarannya neng è atèna. Karena Ratibul Haddad ka'dinto parnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân parnyo'onan-parnyo'onan sè gawat. Parnyo'onan-parnyo'onan sè penting. Allahumma amitna ala dinil Islam, ya Allah, pamatè abdhina attas nyambi aghâma Islam. Pamatè abdhina è dâlem kabâdâ'ân kufur, jhâ' pamatè abdhina è dâlem kabâdâ'ân syirik. Allahumma kfina syarradh dhalimin, ya Allah, abdhina nyo'on sopajâ èpasalamet dâri kajhubâ'ân orèng-orèng sè zalim, tatangghâ sè zalim, la-bhâlâ sè zalim, pejabat sè zalim, rekan bisnis sè zalim, lakè sè zalim, binè sè zalim, pasalamettaghi abdhina, ya Allah. Luar biasa nèka du'a manabi bukan hanya dibaca, tetapi juga diupayakan kaangghuy difahami makna per makna dari zikir per zikir yang kita baca. Karena kesyahduan di dalam membaca zikir ka'dinto akan lebih terasa ketika kita memahami. Tiap tina ka'dinto messendhâ ka para jamaah sopajâ sakobhurrâ panjhennengngan dhâri ka'dinto, ka'dinto usahakan kadhi ponapa carana mencari tahu makna dhâri Ratibul Haddad secara mendalam. Dâ' ka para ustad, dâ' ka para habaib, dâ' ka para yi, dâ' ka para kiai sekitar-sekitar panjhennengngan. Nyo'on bulâng sopajâ èpangartè makna dhâri Ratibul Haddad, ma'lè panjhennengngan è dâlem maos Ratibul Haddad lebbi marem, lebbi mantep, lebbi tumancep è dâlem atèna. Hadirin hadirat sami molja, tiga poin sè bhâkal bhâdhân kaulâ sampaikan. Sè pertama, sunnatur Rasul, ka'dinto terkait kalabân asmana majelis ka'dinto, sunnatur Rasul, majelis sunnatur Rasul. Abdhina ka'dinto biyasana ta' toman ngètèk manabi aca-caca, kecuali mangkèn bân ghi' ketika apolong bân ghuru bân habaib nèka ngètèk manabi abu-dhâbu. Sè pertama ka'dinto sunnatur Rasul. Sunnatur Rasul ka'dinto asma, al-ismu ainul musamma. Nyama ka'dinto bisa dhâddhi ponapa sè ènyamaè sesuai kalabân nyamana. Al-ismu ainul musamma. Mangkana termasuk hak ka ana' ka'dinto èparèngè asma sè saè, karna asma ka'dinto aropa'aghi ainul musamma. Bisa dhâddhi panyebab pasèra sè ènyamaè samè sareng asmana. Misal, Jazilun Nazal, anugerah kamoljâ'ân. Ma'nana Jazilun Nazal nèka anugerah kamoljâ'ân. Pangarep dhâri pa' abdhina mungkin sopajâ abdhina ka'dinto èparèngè kamoljâ'ân sareng ajunanèpon Allah. Kamoljâ'ân è dhunnya, kamoljâ'ân neng akhèrat. La, ka'dinto bisa dhâddhi du'a. Abdurrahman, dhâddhi kabulâna Allah sè maha bellas. Ka'dinto dhâddhi du'a sopajâ orèng ka'dinto betul-betul diakui oleh Allah sebagai hambanya, bân terros èparèngè rahmat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad. Muhammad ka'dinto asmana adalah orèng sè bânnya' èpojhi. Mangkana sampè' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èparèngè makom sareng Allah Al-Maqamul Mahmud. Ponapa makom mahmud? Makom mahmud ka'dinto alladzi yahmaduhul awwaluna wal akhirun. Orèng sè èpojhi bi' orèng sè kona bân orèng sè bhâkal dâteng. Hadirin hadirat sami molja, sèttong orèng ka'dinto ta' mastè è dâlem sapanjang masana bhâkal èpojhi. Katakanlah Soekarno. Soekarno ka'dinto èpojhi dhimèn. Tapè mangkèn bânnya' sè mencela. Lambâ' tadâ' orèng sè kennal sabellunna Soekarno ka'dinto dhâddhi presiden, sobung sè kennal, tadâ' sè mojhi. Ketika dhâddhi presiden, ta' kabbhi mojhi. Ketika marè dhâddhi presiden, bânnya' sè loppa, ampon, ènggi. Tapè manabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, "Alladzi yahmaduhul awwaluna wal akhirun." Dhâri molaè Nabi Adam sampè' paghi akhir zaman, pagghun bânnya' bhâkal orèng sè mojhi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaagungan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, pojhina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhâri kabulâ-kabulâna Allah ka'dinto ta' kèra bhâkal mandhek, ta' kèra bhâkal marè. Dhâri molaè min ladun Adama ila akhir zaman. Molaè dhâri Nabi Adam sampè' akhir zaman. Aponapa sabâbbhâ? Ènggi sala sèttongnga barokana asmana. Karna asma ka'dinto bâdâ sèttong riwayat sè èdhâbuwâghi adalah ènyamaè sareng embana Abdul Muttalib, sè ka'dinto aropa'aghi ilham dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng sè èpojhi ghârâ-ghârâ asmana Muhammad. La, asma majelis ka'dinto Sunnatur Rasul, dhi'-ngodhi'in sunnah-sunnah Ghustè Kanjeng Nabi sè dhâddhi utusan dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa. Ka'dinto penting, hadirin hadirat sè sami molja, bahwa è akhir zaman ka'dinto sunnah baginda Rasulullah ampon bânnya' ta' patè èangghuy. Manabi ampon sunnah baginda Rasulullah ka'dinto ta' èangghuy, kita jhâu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Manabi ampon jhâu dhâri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jhâu dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa. Manabi ampon jhâu dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' mèlo naongan dhâri pasèra ra-kèra? Abâ' bhâkal dhâddhi orèng calaka' dhunnya akhèrat manabi ampon jhâu dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi hadirin hadirat sè sami molja, kuncina manabi terro semma' ka Allah, pasemma' ka Rasulullah. Mon terro semma' ka Rasulullah, sampèyan ta' kodhu entar ka Mekkah ziarah Ghustè Kanjeng Nabi neng Madinah setiap bulan, bhunten. Bhunten, larang manabi kadhi ka'dinto ghi. Manabi pas èsarattaghi sè semma sareng Ghustè Kanjeng Nabi kodhu aumroh, kodhu ka Madinah bân bulâna, maka sè semma ka Pangèran ghi ghun ghi-soghina. Sè semma ka Pangèran, sè semma ka Ghustè Kanjeng Nabi ghun ghi mukmin, ghi? Ghi, kan? Sè semma ka Ghustè Kanjeng Nabi nèka ghun ghi her. Karena mereka yang mampu ka Mekkah bân bulâna secara ekonomi, ghi. Tapè ternyata bhunten. Kaangghuy semma ka Rasulullah ka'dinto ta' harus aziarah bân bulân dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Bân belum tentu orèng sè aziarah bân bulân ka'dinto semma dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan carana manabi terro semma dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, semma dâ' ka sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajjhân abâ' bânnya' ngalakonè sunnah-sunnah Rasulullah, sajjhân semma abâ' manzilatan yaumal qiyamati ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Semma' paghi' tempat tojun abâ' sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi ampon semma' dâ' ka Rasulullah, semma' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat sami molja, mangkana abdhina ka'dinto kobâtèr mangkèn. Mangkèn ka'dinto sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' patè èajhârin, ampon. Bânnya' ustad-ustad ka'dinto ampon ta' patè èjhâb è dâlem ngajhârin ana' morèdda è dâlem melakukan dan konsisten menerapkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhimèn ka'dinto abdhina enga' betul, ghi' kana'. Ketika masanga sandal, èpasang dâri kiri kaadâ', sè kacèr kaadâ' èdukanè jhubâ'. Karna jhât sunnana baginda Rasulullah masang sandal ka'dinto èmolaè dâri sè kanan. Memang betul ghi' kana' ta' èkoca', "Ella, jhâ' masang sandal dâri kiri, arèya ta' sesuai kalabân sunnah." Ta' èkoca'aghi nga' sama Nabi dhimèn, jhubâ' nganè, ghi. Ongghuna kassa' upaya dâri orèng dhimèn sopajâ ana' bân morèdda dekat, akrab, semma' dâ' ka sunnah baginda Allah. Ketika adhâ'âr, jhubâ' mon ta' maca bismillah ghi. Mon mangkèn kan bân pa'-eppa'an sè loppa maca bismillah ghi. Ketika entar ka jhiddhing, èajhârin manabi dhimèn, gitu. Jhâ' ongghâ ka WC kalabân soko sè kanan, molaè dâri soko sè kacèr kaadâ'. Jhubâ' mon ngangghuy sè kanan kaadâ'. Lha ka'dinto. Mon masanga kalambhi dhimèn ka'dinto diperhatikan betul, sampè' manabi orèng dhimèn, embu' abdhina ka'dinto. Ketika memastikan dâ' ka panganju-panganju abdhina, sènga', mon masangaghina kalambhina jazil, pasang dâri kanan kaadâ'. Karna sunnana ka'dinto masang kalambhi dâri sè kanan kaadâ'. Mon mangkèn poko' maso' ghi. Sandal poko' maso', kalambhi poko' maso'. Aponapa? Ampon bânnya' orèng ta' peduli dâ' ka sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sami molja, manabi ampon jhâu dâri sunnah baginda Rasulullah, jhâu dâri Rasulullah. Manabi jhâu dâri Rasulullah, jhâu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ampon jhâu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ècabut sadhâjâna kaberkatan, èpajhâu dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bâdâ sèttong kètab èjellassaghi, Fawaidul Mukhtarah, karangan Al-Habib Zain bin Smith, Ibrahim bin Smith. Ngadhâbuwâghi bahwa orèng ka'dinto manabi ampon jhâu dâri para ulama, bân ka'dinto èsebbhut sareng Syaikhina Maimun Zubair. È dâlem kètabbhèpon manabi ta' kalèrowa ka'dinto, Al-Ulama'ul Mujaddidun. Beliau adhâbuwâghi bahwa orèng manabi jhâu dâri ulama, artèèpon jhâu dâri sunnah baginda Rasulullah. Ulama nèka, sekali lagi, tugassa habaib para ulama, tugassa ka'dinto makennal masyarakat dâ' ka ajhârânna baginda Rasulullah. Bânnè mènta aèng sopajâ ceppet soghi, ghi. Mangkèn kan kèyaè èkèntarè tojjhuna ghun kaangghuy terro soghi bân terro suksessa tanèna. Kakara èacabis terro apa bân kakara terro soghi. Bânnè terro kennala bân terro ajhâr dâ' ka kèyaè-kèyaè kara sopajâ bisa kennal dâ' ka sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn kakara orèng terro soghi, bhender? Bânnya', ghi. Bânnya'. Entar ka asta ngis-tanangis. Bânnè kèng tawassul sopajâ kowat iman, kowat Islam, bânnè. Mènta soghi, ghi. Mènta soghi. La dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, abdhina loppa ka'dinto redaksi hadis bahasa Arab kadhi ponapa, tapè jelas ka'dinto èkutip jhughân sareng Syaikhina Maimun Zubair è dâlem kètab Al-Ulama'ul Mujaddidun. Orèng ka'dinto manabi jhâu dâri kèyaè, jhâu dâri ulama, jhâu dâri para habaib, jhâu dâri ahli-ahli èlmo. Dalam artian orèng ka'dinto ta' senneng ngajhi, ta' senneng masemma' ka kèyaè kaangghuy ajhâr sunnah-sunnah baginda Rasulullah. Ghun sennengnga ka kèyaè, ka'dinto manabi masemma' terro mènta soghi, terro mènta mal-amalan sè bisa malancar rajhekkè. Kan kadhi ka'dinto, kan? Ghi, kan? Nah, maksoddhâ ka'dinto, orèng manabi ampon jhâu dhâri ulama, artèna orèng ka'dinto ta' peduli polè kaangghuy ngajhi dâ' ka para ulama, ta' endâ', ta' lebur ngajhi dâ' ka para ulama, ta' lebur kaangghuy lebbi kennal dâ' ka Rasulullah melalui pelantara pamolangan-pamolangan dhâri para ulama, maka tello' sè bhâkal èpadâpa' sareng ajunanèpon Allah. Sè partama, ècabut kaberkatan è dâlem sadhâjâna kasabhâ. Mangkèn orèng soghi ta' malarat, kèng ghun kasoghina sè berkat malarat. Sekali lagi, manabi orèng ampon jhâu dhâri para ulama, dalam arti ampon ta' peduli è dâlem ngajhi, ajhâr, bân mencari tahu tentang sunnah-sunnah baginda Rasulullah, bâliyat otabâ bâlâi partama sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ècabut, "Yunza'ul barakatu min kasbihim." Ècabut kabaroka'an dhâri kasab-kasabhâ. Bhâko boleh sukses. Toko Jakarta boleh omzetta polowan juta. Kèng ghun bânnya' ta' barokah. Maksoddhâ kadhi ponapa? Kasoghina ta' jân matamba semma' dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa. Saporana. Ghulâ nèka dhimèn, bânnè dhimèn, ghi' buruwân ka'dinto, ghi' buruwân dâteng undangan ka Poteran. Ka Poteran. Poteran nèka teppa' jhâjhâjhâna mangkèn. Ku-tuku sukses kabbhi. Dhimèn kan mèskèn, mangkèn ghi' soghi. Poteran ghun nyamana kepulauan, tapè mobilla lebbi ghântheng bân sè neng perkotaan, ghi. Nah, tapè hadirin hadirat sè samè molja, sè toron ketika kita andi' pèssè notop aurat cè' sekkenna, ketika ampon sukses tokona neng Jakarta mellè kalambhi, errokka sè binè' nèka pecca ghân katènè. Bettessa èpatao, bâdâ model ngasa ghi, Bu? Acorè ghân kanto. Adhu, ma' jân gendheng orèng mangkèn ghi, jâng ghulâ. Mellè errok sè acorè, ta' kellar ajhâi' ghi. Anèka ta' barokah nyamana. Sajjhân soghi bânnè sajjhân kenceng mellè kalambhi sè notobhân aurat, justru mellè kalambhi sè ta' bhendher. Sè ta' notobhân aurat. Jhâ' rèng errok man-nyaman èpabeddhâ ghi. Mellè tengnga jhâlân bettessa peddhâng nyan. Padahal bettessa bânnya' korèngnga ghi. Bânnya' pora'an. Sajjhân soghi toron manabi dhimèn sabellunna sukses kodhungnga teppa'. Tapè sukses angghuy kodhung sè ghân katènè peddhâng ghi. Kodhung napa, model napa, can mangkèn loppaèn ghulâ. Bâdâ larang nèka. Ghân 700 sèttong, jâ. Waduh, can ghi' lakèn ghi. Adhu, yâ. Ghân 700 sèttong, ghân katènè ghun kodhung, lè'èrra peddhâng sakonè', obun peddhâng sakonè' neng è adâ'. Ma' jân soghi, ma' sajjhân ta' bhendher ajâgâ aoratta can ghulâ. Berarti anèka kasoghina ta' barokah. Kasoghina ta' barokah. Sè toron ghi' ta' andi' pèssè, rajin acabis dâ' ka ru-ghuruna. Ghân bânnya' pèssèna ternyata ghun sataon sakalèyan acabis ka ghuruna. Sala kassa sè toron ketika ghi' ta' patè andi' nyèyom tanang ka ghuruna, ketika ampon sukses dhing acabis ka ghuruna ta' patè ngormat. Karna apa ngrasa lebbi hebat ètèmbhâng ghuruna. Ghuruna ngangghuy Supra, ko' la ngangghuy Pajero, ghi. Dhâddhi ta' endâ' ten nundhu' ka ghuruna. Jân soghi jân dhâddhi sètan, ghi. Jân soghi jân dhâddhi anapa? Kasapa ècabut kabaroka'anna sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb, ka kèyaè bânnè entar ngajhi, ka kèyaè bânnè terro jân kennalla ka sunnah baginda Rasulullah, tapè ka kèyaè ghun mènta mal-amalan masoghiyân. Mal-amalan masoghiyân. Mangkana ghulâ nèka along-polong bân bâgiyân la-bhâlâ karaè. Bâdâ sè mangellu ka ghulâ, "Bu, sossa ghulâ, Nom," nyang. "Anapa, Cong?" nyang. "Mangkèn karaè nèka padâ bân pasogiyân," nyang. Èangghep pasogiyân bi' rèng-orèng, nyang. Èangghep parajâ'ân, ghi. Èangghep bânnè sombher kaèlmowan orèng nganggep mangkèn karaè ka'dinto, sombher kakaja'an. Tako' abdhina. Tako'. Padahal, Nom, buktèna ampon bânnya', Nom. Orèng sè masemma' ka kèyaè-kèyaè karaè sè ghun kana terro soghiyâ, saamponna sè èsemma'è ka'dinto sèdhâ dhâddhi mèskèn polè. Buktèyaghi, Nom, dhimèn ji-ajji sè ghi-soghi sè semma' ka Nom Bahit, ka'dinto jhâjhâ ghi' odi' Nom Bahit, tapè ampon sèdhâ Nom Bahit, adâ' mèskèn polè mangkèn. Karna ghun masemma' ka kèyaèna, karna terro soghi. Nah, hadirin hadirat sami molja, empèyan ka kèyaè bânnè ghun entar mènta mal-amalan malolo ghi. Entar atanya kadhi ponapa Rasulullah ketika adhâ'âr, kadhi ponapa Rasulullah ketika asarèna, kadhi ponapa Rasulullah ketika asolata, sabellum asolat, ketika asolat, lastarè asolat, kadhi ponapa Rasulullah. Karna al-ulama warasatul anbiya. Ulama nèka warasana otabâ penerrussa para nabi. Mewarisi napa? Para nabi ka'dinto la yuwarrisuna dirhamah walad dananir. Ta' awarisin dirham, ta' awarisin dinar. Tapè ponapa sè èwarisaghi sareng para ulama? Èlmo. Èlmo. Dhâddhi ulama nèka bânnè dhukon, ngghi. Ulama bânnè dhukon. Mon entar ka ulama, entar ngajhi. Maksudnya bânnè pas sampèyan èlarang kaangghuy mènta du'a malè sukses, bhunten. Mènta du'a sopajâ binèna sè tak-nyentakan malolo ambu ta' tak-nyentakan, bânnè larang. Tapè fungsi utama dâri para kèyaè ka'dinto èkala' èlmona, bânnè èkala' cobana, ghi? Èkala' èlmo, bânnè èkala' coba. Ngartè, ghi? Tong. Nomer dua, sè bhâkal ècabut sareng ajunanèpon Allah, sè bhâkal èpatoron, ghi? Sè bhâkal èpatoron sareng ajunanèpon Allah dâ' ka orèng sè jhâu dâri para ulama, sè terakhir, sè nomer dua ghulâ loppa. Sè rang-ngarang tako', ghi. Sè rang-ngarang tako', ghulâ sè nomer dua nèka loppa. Sè nomer tello', karna ghulâ cè' ta' persiapan sakalè nèka. Sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng manabi jhâu dâri para ulama, maka èpamatè è dâlem kabâdâ'ân su'ul, ècabut kaimanan dâri atèna, èpamatè è dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah. Wal iyadzu billah. Mangkana pasemma' ka ulama, ghi. Pasemma' ka ulama. Ka'dinto sè pertama, poin sè pertama sè bhâkal dinapa dâpa', ngèrèng sami-sami odi'in polè sunnah baginda Rasulullah. Jâgâ ana' abdhina ajunan sadhâjâ sopajâ memastikan mereka dekat bân kennal dâ' ka sunnah baginda Rasulullah. Ketika masang sandal, pastikan sesuai kalabân sunnah baginda Rasulullah. Ketika adhâ'âr, pastikan sesuai kalabân sunnah baginda Rasulullah. Masang kalambhi, pastikan sesuai kalabân sunnah baginda Rasulullah. Ngènoma, pastikan sesuai kalabân sunnah baginda Rasulullah. Ajhârin molaè ghi' kana'. Pakennal molaè ghi' kana' dâ' ka ajhârân baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ka'dinto sè dhâddhi benteng akhir zaman, Bu. Benteng akhir zaman ka'dinto sunnatur Rasul. Benteng akhir zaman ka'dinto sunnana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semakin odi' sunnah-sunnah baginda Rasulullah, semakin koko benteng akhir zaman. Tapè manabi ampon sunnah baginda Rasulullah ka'dinto ètinggal, maka benteng akhir zaman rapuh teppo, ghâmpang èpaso'en fetna-fetna akhir zaman. Tung, nomer dua, sè bhâkal abdhina padâpa', zaman ka'dinto ampon montè'. Zaman ka'dinto ampon montè'. Dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ Syaikhina Maimun Zubair, akhir zaman mon terro ontong sèttong ngajhi. Mon ta' ngajhi, ta' kèra ontong. Nah, alhamdulillah, majlis ka'dinto dzikir èssèna èngghi, shalawat èssèna èngghi, tapè jhughân bâdâ ngajhina. Bâdâ ngajhina. Sa'adatud daraini fi taqwal ilahi wa hiya min jahalatin lan tahsula. Kunci kesuksesan dhunnya akhèrat nèka bâdâ è dâlem takwa. Bân takwa ka'dinto ta' kèra bhâkal hasèl kecuali lèbât ngajhi. Lèbât nyarè èlmo. Abdhina pon seppo, makè seppo. Dhâbuna Pa' abdhina è dâlem kètab Tarbiyatus Sibyan, "Thalabul ilmi syar'i min tab'in wajib." Ghi' bhuru Tarbiyatus Sibyan jhughân, ghi' bhuru. Mangkèn Tarbiyatus Sibyan polè. "Thalabul ilmi syar'i min tab'in wajib ilal mamati la tada'hu lit ta'ab." Ghân omor 7 taon wajib ngajhina sampè' matè jhâ' tobâng sabâb lessona. Dhâddhi sampè' matè, minal mahdi ilal lahdi. Orèng ngajhi nèka molaè dâri ghâgghâr bân-embânan bun sampè' matè. Ta' kèngèng tobâng ghârâ-ghârâ ghun lesso. Adhu, abdhina cokop ampon, Kèyaè. Neng pondhuk Riyadhus Shalihin hatam. Tafsir Jalalain hatam. Iyâ, hatam, kèng ghun bânnya' sè bulong ma'nana, ghi. Hatam, kèng ghun ta' ngartè, ghi. Abdhina ampon tobuk neng pondhuk, Alfiyah ampon marè, Imriti ampon marè. Ambu mangkèn ghun karè ko'-roko'an, Kè. Lah nèka kalèro. "La yazalur rajulu aliman ma ta'allama. Wa idza tarakat ta'alluma wa dhanna annahu qad istaghna waqtafa bima indahu fahuwa ajhalu ma yakun." Orèng nèka bisa dikatakan terdidik ketika terus belajar. Manabi ampon arassa marè è dâlem ajhâr, arassa cokop kalabân ponapa sè èajhârin, fahuwa ajhalu ma yakun. Sejak andi' pangrasa cokop è dâlem èlmona, sejak itu pula dia menjadi bodoh sebodoh-bodohnya. Dhâddhi orèng budhu ka'dinto orèng sè apangrasa marè è dâlem ngajhina. Apangrasa marè è dâlem ngajhina. Orèng nèka mangkèn bânnya' sè ta' lebur ngajhi. Lora mangkèn ketika ampon ta' ngajhi, lap mahèlap, ghi. Ra-lora ketika ta' ngajhi, lap mahèlap. Lorana ta' ngajhi. Rèng awamma ta' ngajhi, ampon bânnya' rèng ta' lebur ngajhi. Ampon lebur bânnya'an alako ka Jakarta. Duh, ya Allah, ghulâ ghi' bhuru nèka, Bu. Diajukan proposal, dhâddhi mon neng kalabâ'ân, ambuwâ mondhuk nèka, kecuali habaib, mon Sayyid Abbas, Yi Abbas nèka mungkin lambâ' enten. Nah, nèka, mon santrè biyasa, ambuwâ mondhuk kodhu mengajukan proposal. Manabi ajunan dhimèn Habib Abbas mengajukan proposal iki. Bhunten, manabi Habib ta' ètaklif neng kalabâ'ân, enten bebas, ghi. Bebas. Artinya dhimèn karena ketika neng kalabâ'ân Habib Abbas ka'dinto aghâdhuwân sound aktif. Lambâ' jarang bâdâ sound aktif. Nah, Habib Abbas ka'dinto aghâdhuwân sound aktif. Tiap tina pernah neng kamar Habib Abbas lambâ'. Ngèdingngaghi sound aktif ka'dinto. Artinya ka'dinto diajukan proposal pengajuan kaangghuy ambu mondhuk dâri kalabâ'ân. Biyasana neng pengajuan ambu mondhuk ka'dinto bâdâ alasanna aponapa ma' ambuwâ. Alasan ambuwâ ternyata birrul walidain. Birrul walidain, abhâktè ka rèng seppo. Artinya nelpon ka rèng seppona, "Bhendherra, nèka fulan ngako pottrana panjhennengngan ngoca' ambuwâ mondhuk, alasanna terro abhâktè ka panjhennengngan." "Èngghi, Kèyaè. Bi' ghulâ soro mangkat ka Jakarta." Soro mangkat ka Jakarta. Polana, Kèyaè, mon mondhuk bit-abit ghellâ', Kèyaè, ghulâ ta' mèlo napa. Mon ka Jakarta, pèndhâ bân bulâna kèrèm pèssè ghulâ, ghi. Rèpot. Budhu, ghi. Budhu. Eppa' bân embu' mangkèn bânnya' sè budhu, ghi. Nganggep manabi ana' ngajhi neng pondhuk, ajama'ah neng pondhuk, maos Qur'an neng pondhuk, asakola neng pondhuk, anèka tadâ' hasèlla. Tadâ' manfaat sè abâli ka rèng seppona. Mon ka Jakarta, bâdâ pèssè 4 juta bân bulân ghi, entah 5 juta, 7 juta bân bulân ghi. Ana'na èpadhâddhi sapè kerrapan ghi. Hadirin hadirat sè molja, pamèkkèran kadhi ka'dinto ta' bhendher. È dâlem kètab An-Nawadir karangan èpon Al-Imamul Qulyubi èdhâbuwâghi, dhimèn bâdâ sèttong orèng dhâddhi kodi. Kodi nèka pejabat. Jhâ' sakènga, ca' ghâmpangnga pejabat. Tokang potosa hokom parkara ghi. Kodi. Nyamana pejabat bânnya' tong nyalè to. Kadhâng ngakan aspal ghi. Kadhâng ngakan raskin ghi. Nyamana pejabat bânnya' tong nyalè tonga. Ka'dinto pejabat andi' ana' ghi' kana'. Sèdhâ pejabatta. Nyamana pejabat èpoppo bi' malaèkat ghi. Èpoppo. Karna bisa mabhendher parkara sè sala, poko' bâdâ pèssèna sè ra-mèra ghi. Masala parkara sè bhendher, poko' bâdâ pèssèna sè ra-mèra. Nyamana pejabat bânnya' tong nyalè tongassa. Saèngghâna ketika matè, èpoppo neng naraka ghi. Tapè, wallahu a'lam, anèka ternyata pas binèna mamondhuk pottrana èsabâ' ka kuttab. Kuttab ka'dinto jhâ' sakèng ca' ghâmpangnga mangkèn pondhuk. Èsabâ' ka, èajhârin maos Fatihah. Setiap huruf è dâlem Fatihah, ketika ngaonèngè ana'na maca, setiap itu pula sèksaan dâri rèng seppona sè ampon èpamaso' èobbhâr ka naraka ka'dinto èparèngan sareng ajunanèpon Allah. Terros, sajjhân onèng sahuruf atamba du huruf, atamba tello huruf, sajjhân èparèngan sèksana. Sampè' kemudian ketika tuntas bisa maos Al-Fatihah kalabân bhendher, kalabân bhâghus, maka rèng seppona ka'dinto èangkès dâri naraka. Partanyaanna mangkèn, napa empèyan ghi' ngoca' orèng mondhuk nèka tadâ' manfaatta ka rèng seppona? Hah? Polana ghun ta' ngèrèm, Kambiyan 5 juta bân bulânna, napa ana' sè neng pondhuk tadâ' manfaatta ka panjhennengngan? Mungkin neng dhunnya èngghi ta' ngèrèm pèssè 5 juta, tapè neng akhèrat ghu'-lagghu' panjhennengngan ka'dinto ollè syafa'atanna ana'na. Amin, Allahumma. Dhâddhi, hadirin hadirat sami molja, sè bhâdhân kaulâ padâ pa' nomer 2 ka'dinto jhâ' ambu ngajhi, bân pastikan pottrana panjhennengngan sadhâjâ ngajhi. Orèng manabi ta' ngajhi budhu. Orèng manabi ta' ngajhi, orèng sè jhât ngajhi bânnya' sè budhu, napa polè sè ta' ngajhi, ghi? Ghân ta' ngajhi pon budhu. Ghân ta' ngajhi ampon budhu. Hadirin hadirat sè sami molja. Hayatul Islam bi hayatil ilmi. Odi'na aghâma Islam ka'dinto kalabân odi'na èlmo aghâma. Manabi ampon ta' patè bânnya' sè lebur ngajhi èlmo aghâma neng sèttong dhisa, Islam bhâkal matè. Ghun hanya menunggu waktu Islam bhâkal matè neng sèttong dhisa sè rèng-orèng ka'dinto ta' lebur ngajhi aghâma. Manabi Islam matè neng sèttong dhisa, mungkin ghi mangkèn ghi' bâdâ majlis Ratibul Haddad bân sholawat, ghi, sunnatur Rasul. Tapè manabi panjhennengngan ka'dinto, suatu saat, wal iyadzubillah, samokèra sareng Allah, pas ta' lebur ngajhi, èpamatè Islam neng dhisa ka'dinto, bânnè majlis sunnatur Rasul sè bâdâ kabudhi, ghi. Majlis napa? Son horeg. Hah? Majlis napa? Majlis diskotik. Majlis napa? Majlis biliar sè bâdâ nè'-binè'en tokang pandhuna. Majlis napa? Majlis senno'. Ka'dinto manabi Islam ampon matè neng sèttong dhisa, ghi. Saèngghâna kalabân ponapa abâ' ajâgâ kaodi'ân Islam neng sèttong dhisa? Kalabân malebur pendhudhu'en ngajhi èlmo aghâma. Malebur ngajhi èlmo aghâma. Mangkana jhâ' ambu panjhennengngan ngajhi, terros ngajhi. Bân pastikan pottrana-pottrana panjhennengngan sadhâjâ ngajhi èlmo. Terakhir, sè bhâkal bhâdhân kaulâ padâ pa'. Sadhâjâna kasuksesan ka'dinto sobung kecuali ketika abâ' ampon matè è dâlem kabâdâ'ân iman. Mon ghun abâ' samasa odi' ka'dinto kemudian sukses ibadah, sukses artana, sukses è dâlem sadhâjâna, tapè matèna su'ul khotimah, ta' sukses ka'dinto, èngghi. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi bahwa è dâlem kètab Sabilul Iddikar, ka'dinto karangan Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad jhughân, èngghi. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sè mentartib kitab otabâ wiridan Ratibul Haddad, bahwa orèng ka'dinto sè bisa èbitong bhâghus bhuntenna adalah ketika matèna. Manabi matè nyambi iman, nyambi Islam, sukses berarti. Manabi matèna ta' nyambi iman bân ta' nyambi Islam, ta' sukses. Mangkana abâ' ketika mangkèn orèng alako ma'siyat, pemabuk, pezina, penyabu, pengedar narkoba, jhâ' langsung abâ' ka'dinto apangrasa lebbi tèngghi ètèmbhâng mereka. Kitab tasawuf ngajhâri ketika ka'dinto, ponapa? Bisa jadi mereka èpamatè è dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Sareng ajunanèpon bâdâ, bâdâ. È dâlem kitab Riyadhus Shalihin, èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, acarèta kisahnya Bani Israil. Ghustè Kanjeng Nabi nèka acarèta. Binè' tokang senno'. Nè'-binè' tokang ajhuwâlâ donata dhibi', ghi. Senno' nyamana. Anèka sareng Allah èpamatè husnul khotimah, èpamaso' ka sowarghâ. Gara-gara napa coba? Gara-gara bâdâ patè', pelka', èparèngè ènoman, ikhlas karna Allah, ètarèma amalla sareng Allah, pas langsung sareng Allah èpamatè è dâlem kabâdâ'ân husnul. Padahal sepanjang hidupnya dia menjadi senno'. Sepanjang hidupnya menjadi senno'. Bân bâdâ kèbâr siso. Kèbâr siso nèka selama odi'na luar biasa, hebat, ghi. Tapè matè su'ul khotimah. Artèna ponapa? Sè palèng èkaterro abâ' ka'dinto matè è dâlem kabâdâ'ân husnul. Ponapa sabâb abâ' ka'dinto bisa matè è dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah? Sala sèttong sè sederhana, jhâ' mowangan kakanan. È dâlem kètab Kaifa Takunu Ghaniyan. Mowangan kakanan ka'dinto ternyata efeknya sangat luar biasa, Bu. Bâdâ orèng bân bânnya' orèng matè su'ul khotimah gara-gara mowang kakanan. Ghun mowang kakanan bisa mamatè su'ul, ghun aparèng ènoman ka patè' bisa mamatè husnul khatimah. Napa polè osom molod, ghi? Mangkana èdhâbuwâghi sareng para ulama, hampir wajib orèng mangkèn ka'dinto, hampir, maksudnya bânnè pas wajib, ghi. Dianjurkan orèng mangkèn ngobu embi'. Aponapa? Salaèn karna embi' ka'dinto abhâkta barokah sè bânnya', jhughân manabi bâdâ kakanan ta' èabi' bisa èkakan bi' embi'. Ngartè, ghi? Jhâ' mowangan kakananè, ghi. Jhâ' mowangan, bân bâdâ orèng matè su'ul khotimah gara-gara lèsanna ta' èjâgâ. Lèsanna ta' èjâgâ. Dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, anèka ghulâ loppa jhughân ca' Arab, ghi. Dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' nè'-binè', ya nisa'al mu'minin, manabi ta' kalèro. Ya nisa'al muslimat. He orèng-orèng binè' muslimat. Jhâ' sampè' abâ' dhibi'in bân kabbhi ngèna dâ' ka sè laèn, ghun sakalèpon kalabân èparèngè kokotta embi'. Kokotta embi'. Ghustè Kanjeng Nabi alarang orèng Islam nangèna orèng sakalèpon kalabân orèng ka'dinto aparèng ri'-berri'ân sè sanget remeh. Kokotta embi', ghi. Kokotta embi'. Mangkèn binè'an ketika marè konjhângan biyasana sè di-unboxing napa kadâ'? Berkatta. Mon berkatta ta' nyaman, ca'-koca'èn. Wah, ghellâ' kabbhi pa'-pa' ghi. Bhender, Bu? Embiyan nèka marè konjhângan, èbukka' berkatta. Mon berkatta ta' nyaman, ghun tello' macem, buh, ta' akor bân teropa. Teropa cè' rajâna, berkatta ghun tello' macem. Bhender, bâdâ sè ngasa. Ètengghu èsal-sal kabbhi. Adhu, nasè'en gerrâ ta' bhâghus rèya bherrâssa. Bâdâ sè ngasa. Ngastètè anèka termasuk parkara sè madhâddhiyân matè su'ul khotimah. Nangèna orèng, nangèna orèng Islam, nangèna ri'-berri'na orèng Islam, kan itu termasuk parkara sè matèyan su'ul khotimah. Mangkana ambuwin, Bu, dâ' budi. Ghulâ sossa ghulâ ka bu'-embu' nèka. Sossa ka bu'-embu'. Ènggi nyaè padâ nga' ka sè ghi' kadhâng ghi. Èbukka' nga' nèka berkatta. Adhu, ma' ta' akor bân anuna, Aqua dina, Aqua dina cè' rajâna. Pas ghun nasè'en sangarè sala ghi' gerrâ, ya. Sala ghi' gerrâ. Ko' sapèn, ko' sapè sè jhubâ' rè. Duh, ghi' remmong ghuya, ya. Adhu. Nah, iki. Ya Allah. Sala acarana abit. Tambul nga' rèya, iki, kata iki. Ada iki. Diambu. Sekali lagi, sè nomer tello', ngèrèng sami-sami mabânnya' amal bhâghus mè' pola ka'dinto sè madhâddhi abâ' matè husnul khoti-. Jangan sampai remehkan amal sekecil apapun, karena boleh jadi ka'dinto sè madhâddhiyân abâ' matè è dâlem kabâdâ'ân husnul, bân jhâ' meremehkan pekerjaan maksiat sekecil apapun, karena bisa jadi ka'dinto sè madhâddhiyân matè è dâlem kabâdâ'ân su'ul khoti-. Samoga sadhâjâna matè è dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Wallahu a'lam bishawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.